Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg tsoom poj niam tag nrho txhua leej txhua tus, hnub no kuj yog ib hnub zoo, hnub no kuj yog ib hnub ua li nplog hais vas mej nyeej yam. Yog li ntawd peb kuj tau los cam ib pib thi phaj khaub ua poj niam ntiag tug rau peb tau los noj xa mas khis. Yog li ntawd hnub no na txhua leej txhua tus yuav tau nyoo poj niam txhua leej txhua tus. Dhau hnub no mus lawm na, dhau hnub no mus ces tsis nyoo los tau na. Poj niam hauv zos no hnub thiab, tsis muaj dab tsi, muaj ib pluag mov noj ua ke yom, ua cov kwv tij phooj ywg sawv daws nrog rau cov poj niam sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no peb kuj muaj ib qho mov me me, txawm loj thiab me los yog kev zoo siab rau ntawm peb tej laj kub niam txiv los kuj yam ntawm cov phooj cov ywg sawv daws na. Muaj dab tsi los peb luag tias noj sib hlub haus sib ce, noj sib hlub haus sib pab. Tsis hais ntawm cov phooj niam txiv los yuav tau sib hlub, ho ntawm cov phooj cov ywg los sawv daws yuav tau sib hlub. Tsis muaj dab tsi na, nej ib xyoos puag ncig, hnub poj niam ncig los txog, nej cav tsis hais tau ib los li cas rau peb los peb kuj tu siab tsis loj thiab. Peb tsuas yog tu me thiab xwb. Es kuj tshwj xeeb tshaj plaws foom rau cov poj niam sawv daws kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Tus xav tau tub los kom tau kiag, tus xav tau ntxhais los kom tau kiag. Tsis vam mej nyeej mus lawm ces nej ho txhob hais rau nej cov txiv thiab, tam peb ho sab sab thiab ua li ntawd na. Ces muaj dab tsi los sawv daws noj mov tau na, noj mov thiab ho haus dej haus cawv tau li cas los peb noj haus li ntawd. Muaj dab tsi peb haus qhov no mej sawv daws noj na, muab diav noj, muab diav noj, muaj li cas noj li ntawd na, peb noj. Noj sawv daws noj na. Cov twb kom tuaj no cov niag me tseem qhia nws cov niag me nyuam li. Kuv muab piv os, kuv twb muab piv os. Ab kawg nawb. Coj no mus ntxuav tes, no tom tsev khuam tod. Tso ib phaj tso siab mus ntxuav tsis lawm. Dab rhuv tag nrho. Noj sawv daws noj na cov kwv tij sawv daws. Nej tseem noj ua tus nom loj na. Ua cas koj qhia nquag, es koj tsis nrog ib tug noj tod? Ua cas? Hab? Peb nqa ib lub tais nyob tom tsev khuam los rau kuv mam hais rau koj noj pes yog ntawd na. Nqa ib lub tais zoo yam lub no. Ua cas? Ua cas? Ua cas los? Peb noj mov, peb noj thiaj li mov. Hais kom heev rau qhov no mas. Hnub no poj niam yuav qhia txog poj niam txhua tsav txhua yam kev chim. Nyob rau hnub no hais tag nrho los yeej mloog txhua tsav txhua yam li na hnub no na. Hnub no poj niam hais ces laib kawg. Laib kawg li cas los kuv kam tag nrho li. Laib kawg, laib kawg, laib kawg, laib kawg. Hnub no poj niam hais li cas los kuv yeej kam tag nrho na. Laib kawg. Txog kuv los? Hnub no kuv tseem thaij cov poj niam hais lus, lawv tawv tiag tiag na, lawv txoj kev chim los tau npaum no lub hli. Hnub no lawv muab hais kiag los, lawv hais npaum li cas los peb yeej nyoog tag nrho li na hnub no na. Na kiag, zoo siab ntau. Nim no hnub no kuj yog ib hnub zoo, kuj tau los koom koj thiab yom, yog li ntawd zoo siab ntau na. Tais no yog dab tsi? Tais no ces tseem yog kua qaib sib tos no. Tais no ne. Plig los zoo kawg na. Poj niam hnub plig los zoo kawg. Twb tau 11 lub hlis no lawm. Nej txoj kev chim hais kom tag hnub no peb yuav ua tus nyoog tag nrho na. Nyoog ib hnub diam lawm yog. Tuaj ib tug ntxiv no lawm. Ua koj, tsis tas yuav nplawm taub hau tav toj li na, poj niam hais lawm ces cia li yog ncaws li no xwb na, tsis nplawm taub hau tav toj li hnub no na. Nplawm tsis laib taub hau tav toj na. Hnub no poj niam hnub yuav tsis laib taub hau tav toj no. Nplawm tsis laib li na. Kuv hais koj na, yog thiab tsis yog los yuav tsum ua no xwb, tsis pub ua no li na. Laib kawg, laib kawg. Tus twg los tus qhov ncauj ua zog nyob nyoom xwb no na. Hnub no yog poj niam hnub tab sis txiv neej noj na hnub no na. Poj niam ua txiv neej noj hnub no. Dab tsi los poj niam ua na hnub no na. Los kuv mam xyuas, kuv tsis xyuas neb mam xyuas kuv na. Yog kuv tsis xyuas neb mam xyuas kuv. Tseem nyob tau li qub mas peb cov txiv neej tib tug ces peb nyuaj na lawm. Tab sis yog, tab sis yog xa, poj niam yeej loj loj, poj niam yuav lub ntiaj teb nws tsis tas ces txiv neej yuav xwb. Nej hais kom heev zog no puas tau? Pais yog li ntawd na, nej yuav tsawg tus no mam mus yuav. Peb hais li no ces peb nqa cov no mus ntag. Peb tsis nyob ces lawv yeej tseem nyob. Tuav tawv npua teb ntog mus no nej tsis pais a? Nej tsis pais mus ntov pov tseg no ho. Dab laug Xuv, koj tsis yog nrog nrog roj rau hauv kom peb niag niag mas. Yog koj tsis pais mus ntov pov tseg na. Tas los. Pais tas os. Tais Xis, Tais Xis. Yog lawm, kuv qhia nej na, qhov no yog tawv npua teb lawm. Mo ces yawg pais nto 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 tom khab Nyab Laj, laib tus nyuag npua teb me me. Ces tus yog tua yog tus ntawd ntag, thaij. Nag hmo tus tua yog tus ntawd ntag. Tus no na, npua teb dhia los nws tua peb teg tsis raug ces mam mus thawj kiag yawg tom no, yawg thawj yawg no, ces yawg lawv tib teg xwb ces tuag kiag. Tshuav me me ces koj raug koj txob qhwv noov yom. Yog li ntawd, peb yuav nyaib na. Pab tsis tom tsev na. Nyob kuv hnav li no xwb ne. Ob yawg no nqa tawv npua teb nrog npias lawm. Ob yawg caij lub luaib xaus hab lawm. Pab no sib ceg vij voog tab sis sib ceg luag luag xwb lawm pab no las. Pais, npias los peb nqa lawm, npua teb los peb nqa lawm ces kav tsij mus xwb mas. Kuv pais ces tsis ntsib yawg pem ces yawg los tsev lawm ces kuv los kuv mam los hais yawg nram tsev ntawm no. Pais npawg Txav, npawg Txav, coj tag luag peb pais. Pais, koj thaij yawg ntawm no yog yawg ua dab tsi os? Thaij xov tooj xwb mas, thaij neeg mas. Pais. Nej mus noj qhov twg los? Koj twb mam hnav khaub ncaws kuv mam hu, nej kuv mam hu kom tuaj. Peb tsis sib cav na. Ua yawm yij hlob yom. Yij hlob, ua yawm yij hlob. Peb muab qhov no. Nias kiag tseg ib leeg ib qho, peb mam mus noj quav ntsej xwb. Quav ntsej mas tshuav na. Peb sawv daws muab qhov no nias kiag tseg, peb noj quav ntsej xwb ces yog. Muab ib qho nab kuab rau kuv niam dab laug xuv ntawd tso. Luag tias ruam noj quav no ces zaum no peb yog lawv mus noj quav cov yawg. Kuv niam dab laug xuv no tu tu siab yuav quaj yuav quaj tiag tiag li. Tsis yog, noj quav ntses xwb. Koj khov ne. Dab laug xuv tsis pom li. Zaum no kuv yeej paub tias peb tib pab tus qau npias xwb, qau meej ces peb tsis ntshai li os. Tsis ntshai li os. Hais tias xiab los yog, yeej kis los yog. Yeej kis. Hu ua aib khawm nyaij no mas. Aib khawm nyaij no. Tsaus ntuj lawm peb noj hmo xwb, lwm niaj lwm zaus, lwm xyoo rov qab txog tiag.